fa tala to le fa foga ma futa me le tino o de fo ia so lua a lo meia o tala fo mai lo le tio pole misia I savala lo nei ia tatu tala to mua wa tu lei mai nei se fai unga mai le fa misinonga I se tase o runga li I malela por kalame I lunga upenga te fai langi e fa wo pe na la fa nga ina le social media pe tai e sa tapu o na la to fai di fa matalanga e a fi ai tanga talo tele le lua me sene Danielu ma se fa poponga o tatu tala Ele te ena leo le talo sanga le to alua fa salalau mai Australia o le lii to le formal tamai tai o ainu u ile fa masinonga fa aitu malo ile so le na vala awai o le tal sanga lo ia to alua le na fa leo ele lalo ia le sunga a fai malo matu mo Matthew le misio na ia fa tanga pea ona fa ia la fa salalau ngai lunga le social media po le la por kalame mta uplo tele pe ta italua ele te ena leo le talo sanga le to alua lea ma mafai ele fiongol tamai tai famasino le sunga rosela papali le sa tapu ona faini lua la fonga e a fai na ile tangata watangi maso se tangata fa wau lava ai inga watatala ila waitua ai avele ava no fa mai ane ai molianga leo mo le toe fo yane ile fa amsinonga e tali I molianga o le lafo upu fa luma e a fai nai le tangata anga o le na tangi ele avenea le anga I whanua e wha se le mutu ai le usta ia o le tūla fono e leo mo le wha masinonga. E tu sai le wha lavalavi tau ta avale le motu tele I sala fai. Sao te lenga, mai ale lua me sene tandi elu. O sa valene ile tolu vaya so no foti ngā lofa. Pea le a inga o le tamata la vau ia whenga inga FOU tau lia. O whale se la masatanga loa I sa vai. Ile tua I whaatanga on au mai I tua le tino maliu. O la lato walo e teu. E ui ina ua uma o na uia e a inga le wha Samoa. O le wha maanga loa e ala I le I fonga. Mai le mafua anga o le lavea o le ua maliu. Ona o le wha lave tau ta avale na tupu I savai. Le o ngā tono le masina tene o ke topa. Ai va ya so maso muli ane. Maliu le tamata la vau le mo tanga singase. Peitai o sa unua le tua au whianga inga FOU. O le umi o na tu o le umi fo ile na o na avea o se avenga mamafa I lona a inga siantama. Ma sa whealua iai foi, ile vai aso taluai mai leo, ile whaamsinonga Mosef Soswani. Whaapena foi, ile amatanga o le nei vai aso na nafi, ai lea I lava se tali mautu. Ele I maua se kala o le kala le fai mai I ele ofisa leo leo. Se lunga e baku se whakanganga I kai I le pulo maliu, ma le pulo sila whamasingonga I kai I mulu. Ko a ngai ai fuilola, kou se whakongu, ngama se me mawhai ngā release mai kua. A o ma ko le wa umale I fonga wa uma fonga fai upu makala wa ba manga loa o ma ko nga wa a mai yese ka mai ko se ki o le simi wa ma ko makua ile ko o va ai masui pe o le menga masangi ka uma a o ma ko ile lo a polo o le mele ye wa mama I fo ai makanga kalele ngamo wa lu fale ma yang ngafi ngo ma ba ai fo mai Waka sa lua whainga luenga le alu munu alu le ofisa leo. O ke alu wha alu le ofisa munu uanga. O ka ma whainga se awala ia au mai e se ka mai ave ku ilalo nung kingo mali. O le vai aso taluaina sa anuai le komisina le tu mau o le mtanga luenga leo. Le atawa Samuelu afamsanga wa yel fufuanga ile au mai o le foma I wha aptu e whaia so enga mumta upua leo. O le foma ai e au mai fiti. Initial TALA o lo mo le mawina pea le tupua I upu ma wha matalanga wha sanga I le tuua I le awhionga I le li pa le mia o Samoa lo tato wa tino. Pe ona wha alia I se finangalo a le awhionga I le sui pa le mia I le whailo inga matu si TALA. Siao te lenga, mea le lua misene tandi elu. Ua wha awa watu fo ile nei vai aso ma wha matalanga whelelei o le singa ngase a le awhionga le pa le mia o Samoa I New Zealand le sunga lau le mali toa Polata I vau leo te Force Schmidt. Mai lava le aso na tuuai lau ele o Samoa pita e manatu le fionga le sui pa le mia. To e lupe po mulinuku onesemo. Olo oia tau avea le ta ingo le tunu ule te minei mo le pa le mia. A yele esenga o le tofinga minista olo oia tau avea. Ele e whaatu salia ile tofinga pa le mia o le malo. Ai olo malanga lava le fionga le pa le mia malona tofi pa le mia. Ilana sa ili ngā tonga fiti New Zealand. Po sit fia o le whiunga palmea. O ia le lo fit firia palmene. O le taitai o le tatu malo.
mai o matu tangata whatawa i o na o whaipule. After ile tua ile feelinga le taita i o malo a vei matu tangata. Rona winga lana fionga so se taimi so se mea so se whea anga iai o ia o le fionga palmia o le tato o tunu. O whamanina mai fo ele fionga le sui palemia o ia na whaamaonia ele minista o vai fafo ale malo New Zealand e moni o lo o ia ele palemia o Samoa i New Zealand sa ili tongofiti ina ua fesilingia ia ile malanga na o whaatasia i Europa. Peita i mulmuliane ave ia ele whaatau ale minista o New Zealand e feilo i atu ile palemia o Samoa. Tamato i New York. Mauta o whaatasi ma le minista o New Zealand o vai fafo. Sa fisili mai. Wa pesa ia ile TALA ale ayo se update lato. La o atu le palmi o lansinga. Ngas si male o fat ai o lisa. Salo inana la na fio tu le fionga ya Wednesday. Masia. O tūlanga whaapea i tai o tunu ui tūlanga whaavao ma loea mana ia tele. Ai mai se tūlanga atofi ma walunga i pei o le palemia. Lena moli mawina le palemia o Samoa. Tato au Samoa le tari malo. Ile me fai una fio mai se tai o se malo pe e tali tuali mai no le nganga le nana tali e le fionga le palemia. E le tūlanga e ai me feilo e ai o. Ia, ele mana fono fo il tai o le malo New Zealand. Ia, le nana. Peita e wātangia le saunoanga le sui palemia e iai matafa ioia tangata whaingaruenga le malo. Sa tatau na whaatino whaatatau le malanga atu le palemia i New Zealand ai le itupu. Le ano sauno mai le whiunga i le whaururunga o le tangaruenga. Sa tawana inform bea ai komisino New Zealand man malo New Zealand. I le si inganga singasi. Mena wa misi. O le ese senga o tofinga o le minista ma tofinga palemia e ao o na manino iai le tunu. Ma le taunu unga ua iai le afo i mata upu i le taimi nei. Ai mai se lava u whaitau nofo inga whaitau tau sanga o ngā lulue ta ita i o mta ngā ruenga o iai nei. A le ofisa o le vai fafo ma le ofisa o le palemia ai o sau noa le sui palemia e iai le mea lai misi. Pea no tau whanananu le tatu whaasona mumu. I le whawai, pa wale o tofinga aloa ia. Mol malo na whiunga i le. Ian tō whiero le mātou tangata whatau wha e le lana whiunga le palemia. Ia, i minsta. Ia, awa le whau ina o lana whainga malo. Nono winga en whewinto e sui au tai hao. Tu e ziu a le palemia. O ia a le tofinga le na po whiala ia ngai ai. Ia, owa ia a o walu te malanga. E to e foi ta whai oi o tangarunga ngaluenga. I le whiunga le palemia. Si longa wheu to e foi mai. Ona to e au mai rufo ila ia le. Ona i mea nai te tawana manino iai. Lono winga o le whiawhia i le whiunga le palemia. O ia o le taitai o le tātou malo. Ai pe le leo na si la fiel vaenga le la. Ia o pa ufo mtanga ruenga. Sa tawana inform per malo New Zealand. O lo si ima i atu. Ia le whiunga le taitai o le malo Samoa. Ia i o lato matunu. Ia e fai lua fai ai. Pe mana o mieni a singa pe e na tele talia ina. Ia ni nai fai lua inga wha al malo. Pe le miena wa misi. Ia e was sau tutonu le. Ia se singa le minista o vai fafu. Ia, piva pena, ai te tatu ilone, a fio mele, tupta mai ta inei, tatu nofonofu. Piva pena. Ma whautu ai nai, ele whiunga le sui palemia le vasenga o tustala. Ne i whesoso ani fo i lato i le whaavevesi o whaia nei, ile sa ili ngā tonga fitia le palemia. Ia o te le atu singa ia mea. O le palemia filifili o se tatu o tenu. Tolu sfuta si tu malo. Si ia au iai. Ia o whaata singa i lungo nei mea. Mai whea, whai mai o le ngai. Ai whela tu ngā luenga. Ia le la alu te futa o sanga. Whaalua paluta. La ai whaalu le ngai whawe vesida. Melea, ina ni o tātou viso soani whawe vesida. Tātia ia, tātou whai malie. Ia, ma tātou sa ili le tuolo tu finangalo. Sa ili le tuolo tu finangalo. Le pose lilo le lana malanga. Le si nganga sengase. Pe au si nganga sengase uma. Tātou te mana umia le file mu. Ma le ono le tulanga la. Ia, pe tai.
o ia o palmia, ia o palmia. O whaamaunia mai foi, le manuia o le ao, o le whiunga le taitai o le maloma, wala ta se taimi, e toi taliu mai ai whanua. Inisio tala, e leto e fia manatua le malili wai o le totele o whana witi Samoa, taruai a fianga o le misela, le lua me sene tānielu, ma se whaapuponga o tātou tala. Wa tutu a ai nei le mtanga luenga le soifua maloloina Samoa e pui le tunuu, mai a fianga o le misela. E ala le whautuanga whalawa i tele o whaia mō tangata malanga mai i atunuu ua si iti ai tangata a fia le misela. E pe ona liputia mai New Zealand mai si atunuu tua oi. E tu saima tu la fono tau soifua maloloina act lua o ono. Vaenga lua iwa o le health ordinance tasi iwa li maiva. Ua whaia ai le whautuanga whalawa i tele tu saima tu la fono whaavau malo. Le IHR lua whema le 5 International Health Regulations. Maanga whaale tu langi o puipuinga o Samoa. Maona tangata ai o tangata siasi mai wha mai pipisi. Waia ia ai wha apenei. Tangata umalava e malanga mai e au fia i tamaiti. Mai le sfulua masina le matua anga ilunga. E te tau lava. Ona whaia se tui puipui o le misela. Lua vai aso o le malanga mai Samoa. Ele a whaina tamaiti se furulua masina ilalo. Matina mai tanga. Ai mō tangata ua iaia ungo le misela pei o le fiva o le tale matutu o le mua mata matangi tafe le isu ma le pato le tino. Whautuaina e toi tōlo polo malanga mai se i e manuia. Ai o tangata tau nuu mai i Samoa ua iaia unga i le tino e tau fia i lalo ai inga whaalsoifua maloloina. Mai ua whautuaina fo i tangata tau nuu mai i Samoa e au mai sau pepa tui o wha maoninga o lo tui misela po le wha maoninga fo i wha ona po nei. Ai a whai whato alia e a unga o le misela. Ai ua tau nuu i a inga e au o na wha anofo e sea ma wa ai wawe se fō mai. O tala fauda mai lau le tiopo le misia i tenei fo i vaenga o le aso, mo sisio na whaapuponga i le aso a tai au, mo le temidei, tō wha soifua.